Yafikanso program ya Sports Arena pano pa Times Television ine ndi Williams Gondwa. Mlendo wanga mpulogalamu iyi ndi Mike Ndala. Kwambiri tutiunikira mmene chigawo choyamba cha mpikisano wa 2025 TNM Super League chayendera. Taona Wanderers ikulephera ndi timu ya Sivo, nayonso Bullets kulephera ndi timu ya Karonga United. Koma Silver Strikers ndi Chitipa United apambana ndi masewera otsiriza a raundi yoyamba. Tunikiranso tuma timu a Wanderers ndi Silver Strikers pa masewera amene asewere mu CAF Champions League komanso Confederation Cup kutsatira ndi draw imene yachitika kumathero a sabata imeneyi. Kunalinso masewera aja a NBS Bank National Division League, kunasewedwanso masewera aja a NBM Women's Premiership. Masewera onse analipo ndithu sabata imeneyi kukakhala kunja kwa dziko lino ndi Community Shield taona Crystal Palace ikugonjetsa timu ya Liverpool. Izi zitika tukambirana mu program ine ya Sports Arena ndi ndingokupemphani kuti tikhale limodzi. Monga ndinagambira kuyambira program ine ya Sports Arena kuti andijoina Mike Ndala. Mike, weekend inalibwa? Ya weekend inali bwino danger. Ndakasi pano ndi samaro sovano. Weekend. Siri kujenjeberaso ya. Ya weekend inali bwino. Kwa anthu okonda masewera ambira maka kwa iwe ndine pano. Amene timangokonda mpira amene ukumenyedwera. Yes. Osati timu yanje nditamba kukoma kwambiri. Kuti notabaliza first round. Koma kwa anthu ngati a Bullets, a Liverpool ati amva kuwawa. Olopano wa Bullets kuja atu kunavuta. Olwa Liverpool kuja kunavuta. Kunavutira. Chabwino. Mike, twafuna titayamba program ine ndikunikira mmene chigawo choyamba cha mpikisano wa TNM Super League chayendera. Ukuzobwino lomwe kuti no timu ya Wanderers tikaona kumathero asabata ngotayi ndi draw imene apanga ndoti amaliza pa number 1. A Bullets ndi draw imene apanga amaliza pa number 2. A Silver Strikers win yawo ndi Mzulu City Hammers amaliza pa number 3. Pa number 4 ndoti ndi Ekaya tiyambikire kuti yachita bwino komano tiyambe ndi ma games a Saturday kana awisiwa. Ya mwina mwasangasanga tingopanga Saturday chifukwa choti nangasi matches of the week yes. Anali pa Sunday. Okay. Ndikuti mwina atangotonesa malizasi a Saturday mwasangasanga nkungopanga analyze ndi a Sunday. Ndi a Sunday of course tikhazikikabe kuti Sunday kunali zotani. Tidangona ndithu zotsatira za masewero TNM Super League amene ndithu asirira kumathero a sabata yangotayi. Koma tikayamba ndithu ndi masewero amene adalipo la Mulungu taona timu ya FCB Nyasa Big Bullets ikulephera ndi timu ya Karonga United 3-3. Utakuona Mike zotsatira za masewero a sabata imene imaka tipange too much ndi nthawi pama games a Silver Bullets and Wanderers. Yes, awawa tiyambe ya Pakamuzu Stadium baji. Yeah, Pakamuzu Stadium. Yes. Of course Bullets imafuna ita amaliza pamwamba pa league. Yes, utakuona kuti Blessings Mpokera adagolesa pa 6 minutes. Utakuona Mike Nkwate adabwera ndi chigoli pa 16 minutes. Babatunda Depoju penalty pa 72 minutes. Awa Akaronga adagolesa kudzera mwa Benjamin Mapunda pa 11 minutes. Allen Chihana adagolesa pa 77 minutes. Alfred Chizinga pa 84 minutes. Yes, danger. Bullets went into the match with intention. Okay. Yeah, chifukwa chokuti game isanayambe amadziwa iwo kuti Wanderers idati alephera kuwina ku Sivu. Iwo ankupambana apa pando kuti amaliza pa number 1. Yeah, whether Wanderers draw or lose komano iwo kungowina. Ari la Mulungu table imatha kusintha mosadziwira bwino wina wabwera pa number 1 20 minutes later abwera pa number 2 choncho. In fact 6 minutes game ya Bullets itangoyamba ndoti Bullets inali pamwamba. Inasinthiratu. Mpokera anali atachinya kale. So kokonyerere zinali zokuti zikuopa. Sizikukhazikika bwino kuti malo athu ajali pa chiopsezo. Tinaona Kalonga ikubweza Nyamata wabwino kwambiri wantali wadzitho uyamati Mapunda. Okay. Bweza 1-1 deflected shot. First half yomweyo ndaona very beautiful goal. Okay. Yo goal ndi Nyamata we Mike Nkwate. Move nkuyamba ekha kupasira na mwaluso ndazi nzake ndikumaliza game kuyika pa 2-1 first half. Okay. Yeah, pa second half pa 72 minutes Bullets inalandira penalty referee Zebulon Lekani. Adapanga judge kuti defender wakalonga na ugwira mpira mu 18 yard box Babatunde ndikuchinya game ndikuyika pa 3-1.
apopo ndikuti Bullets inali comfortable pamwamba with 18 minutes to go ukuwandira 0-0 anthu amati apa pandeza theka komano mpira ndi wina danger mpira suzolowereka timanena choncho Kalonga inazabweza ogolesa jezi number 10 Allen Chihana ujana mtengaso national team komanso ndikuzaona Alfred Chizinga amenenso anayichinya Wanderers ku Kalonga mwe ate utokweti nthawi imeneyo 2-0 ichi game ndikuthera pa 3-3 tatete raona kuti chigoli cha mpokera wacho amene chinabwerera yes, pilo chonachoka kwa Peter Banda anausema bwino Mike Nkwati Peter Banda ndikumenya free kick ukaona chigolicho vuto nali defense ya Kalonga kapena uyo ndi defender utakuona yep komanso tinene kuti inaliso luso la omenya free kick yo Peter Banda komanso luso la Blessings Mpokera apa anaonesa ngati yeye ndi sniper anaonesa ngati kuti ndi striker chifukwa ma defender onse sana yembekezere zokuti kumbuyo kube wina wake atha kutipeza nanga si ma player onse a Bullets akutsogolo anakhanga titatsa koma defender yo unamona uone defender yo amene anali mkumbuye kwa Mpokera yes ndimene kuti iwo kwambiri mwina maso awo amayanga na maataka za Bullets so anaona kuti Ephraim Kondowe tamusiya uko ma defender amati tizasiya amati uzimusiya striker kumimba ndana Ephraim tamusiya uko ngani tamusiya uko Salima tamusiya uko sana yembekezezo kuti Mpokera awatsalira kumbuyo so ababa it was so far so good for Bullets pa 6 minutes nkumata game ndiyo kuti ati imaliza amini mwina timaliza patopu mmene ndi Wanderers mmene zikukhalira uko komano loss of concentration kumbuyo kwa Bullets komanso kusagwirizana kwenikweni tinazaona kuti Kalonga yabweza with a deflected shot Innocent Nyasulu already committed mbali ina mpira anamenyesana ni munthu ndukha kuti 1-1 pamathero amasero awa danger tinaona kuti masapota a Bullets sanali ukundwa kodi chinavuta play sinali bwino kapena ma decision a coach utaona pano deflection iti ma decision uone chigolichi muna Obed utangotha kuti bwerezera so pang'ono tuone kuti no Kalongai kweni muna defense ya Bullets inabalalika umaona Mpokera ine maganizo anga danger izizi zipherezera ndi kucheza komwe ndinacheza so mwina ndi masapota ena a Bullets after game hii zikumaoneka kuti mwina ku Bullets koma players akumamenya ndi full confidence chifukwa amaoneka ngatuti mwina koma ndimenya lero chifukwa ku Bullets iwewe utakumenya game lero mu man of the match game inayo kuzayamba panja ona chigoli ndinanena chachiwiri cha Mike Nkwati chichi ku Bullets wewe utakumenya izi ndi according to my supporters a Bullets utakumenya lero nkumati ndi confident mawaso ndimenya amadaba player ati uli civilian kapena ali pa bench ma supporter ndizomwe akunena so mwina ma player awa umakhala ni mantha kuti mwina ndisalakwise kapena ndisatani ina sindimenya kuoneka kuti coach alibe confidence yeni mwambo player kuti uyuyuka umadziwa yoyo danger olo ma player akunjacha umatha kuona kuti Liverpool ukati kutsogolo ni Mane Salah Firmino kaya iluze amakhala omwewo pa golo kaya pali Alisson Becker timu yano Arsenal kaya pali David Laya itani ndiye mwewo koma ukuku ku Bullets kwati ama players awo makhala mwina consistent ndi mantha nchifukwa yake mwina ka concentration sawa makhala ndi confidence kuti ndikamenya ina ndimenya kwa iwo koma no masapota enawo popanga zipoloweti taona zinthu zosakhala bwino kumene kuja tadzudzulesa masapota a Bullets kuti mpira sizimakoma nthawi zonse mapoti mwajani alipo awiri sikuti Kalonga inabwera kuchoka ukalonga izaluzeyi sinabwera ukalonga sili mu Super League kuti izingoluza andikamuzo stadium sana apangire kuti Bullets izingowinapo izipangapo draw iziluzaso so kaya aphwanya basi yawo yomwe koma ndi ndalama zimene zijazoteja ndi ndalama zochuluka basi yomweyi ikuyenera kuti wiki yomwe ino inyamuke izipita kuchitipa ikamenye game so anthu azivomereza kuti mpira umakhala ama genda up so tiadzudzule masapota a Bullets
inuyo ntchito yanu katundu ndodula so kwambiri inuyo ntchito yanu ndio ipasa mphamvu timu ikafowoka ngati simukukondwera ndi ziganizo zomwe akupanga coach ma players pali ma channels oyenera omwe amasapota amayenera kuchita kumene kuja kuli tona kugenda pass kuli director wa masapota Stone Mamadi kuli Archibald Kasakula GS bwana wa masapota nde general secretary ampange contact bwana Kasakula timu tusikuchita bwino takati ankhulireni kwa mabwana uko komano that is not the solution to the problem chifukwa ti ma players aziopa and apopo anthu anazolowera kumakaonera Bullets ndi ana awo ndi azikazi awo panopo masapota a Bullets amene ali olemekezeka amene ali tinene kuti masapota ali osamba olozeka bwinobwino asiya kupita kumpira azita bwana zijazambira Mike malinga ndithawa titachita mwasangasanga tipite ku game ya Wanderers ndi Wanderers ndi Sivo yes Wanderers moma ndi Sivo koma palibe chigoli chimene chatani chapezeka Wanderers yamalizabe pa number 1 play mwasangasanga sitichedwa kuti tipiteso ndi game ya Silver Star in the top 3 yathu yes ineyo ndi yamikire Danger Wanderers komanso ndi yamikire Sivo komatu Mike Sivo ikumenya mpira ndimene kuti ndayamikire matimu onse chifukwa chokuti ndi yamikira Wanderers chifukwa chokuti of course Wanderers ndio yamenya magemu atatu osawina okay yapanga 3 consecutive yapanga drop 6 points yamba 6 points kuyamba ni Moyale kenako Chitipa pa home kenako Sivo away koma game ya Sivo yi Wanderers imapita mujamu mu game muja ili pa number 1 inde koma imapita kuti ukamenya ndi timu yokuti ili mform porwa Sivo ili mform Wanderers kupita ukamenya ndi Sivo pa nthawi inoyo pomwe Bullets so inanga lose apo ndukamenya draw anthu sungapange complain of course zikanapanga affect Bullets inakhala kuti yawina koma ndikhupira kuti Wanderers zaku Bullets zimaakhuza iwo amangopanga kuti akula kuti ndimenye mpira wathu tisachinyise ngati sitichinya chabwino iwo so asatichinya bona chinsinsi cha Sivo chakhala pati ukaonetsetsa fa indi Sivo mene inakhala ngati inayamba monjenjemera pang'ono koma anapanga pick up game yawo chinsinsi cha Sivo mwinaso consistency kumbali ya ma players komanso technical panel utakuona kuti nthawi zina head coach abasi makawa amathaukhawa wachoka wapita ndi coaches kunja Wilson Chidati akhala ndi kuti Wilson Chidati aona ma player ena coach soko akuona zina apapa kuna zabweranso coach former legends amene ma legends akumalayo kuno Young Chimozi ndi Kina Phiri amene anakapanga motivate ma players achi kwa yankhula izizo zathandiza kwambiri chomwe ndingayilengize Sivo ndichoti akhale consistent ine ndalangize makochi a Sivo ndi technical panel yonse mukapeza winning formula isungeni imeneyo basi mpira ulibe chisoni Danger umatha kuona kumene kuja kuti goalkeeper wagwirira lesepa golo pali Rahman John wagwirira ma game 5 chifukwa apa ndi kuti Rahman John wagwirira game ikhanga ndi yachi 6 clean sheet game ndi yachi 6 koma wachinyisa game imozi ya Bullets game inayo uona mwina akumuchosapo akuyika goalkeeper wina amene no hit yomwe anzake anayi nayo alibe ine maona kuti pakhale consistent kaya game ina ya phuluza keep the team akaisunga timu ija anthu aja komano uchose uyu game ina mwina ayamba Damiano kunja akhala panja kapena iye ino yomwe apeza timu yowina ndi imeneyo isunge chabwino tatetera pitano mwasangasanga so game ya Silver kenako tione no log table chifukwa Mike bafuna tisiyanitse 2024 ndi 2025 kuti first round inaenda bwanji ndi ationetsa kuti no mundimene zimayendera Silver Strikers yapambana Silver Strikers yapambana of course on paper game ija imaoneka kuti Silver Strikers way ahead kwa ina pitapso ndi mantha pang'ono komano matches ase kuti anali ndi advantage on paper koma kulumphuka mamenya ndachi na Nzuzu City Hammers kuja kawo kamenya ndi timu ina iliyonse yakumpoto koma kulumphiwa sikuti iweyo umatingana ukadutsa moyera zangokhalaso kuti just unfortunate kuti Nzuzu City Hammers mzimu omwe wako Hammers ndi otani season inoyo ndi timu yoti inali yovuta kwambiri Danger nthawi ngati inoyo season yatha Hammers inali pa number 3 inali pa number 3 Bullets ndukhala pa number 4 just last season ationesa table meno manena kuti ationesa kuti table ya wayiona okay 2024 nthawi ngati ino Hammers inali pa number 3 25 mabuya Bullets
uipu ya Bullets pa number 4 season nga first round tumaliza papamu first round kumaisi ya Bullets ndi 2 points Silver Strikers inatsogula kwambiri andi anthu utakumaziseka atu kamaona taione uione pomwe ili Kireki yes kuti first round inali pa number 6 nde pano pa Kirekiyo ili pati yachita kubisika sitingaione kumusika okay the Silver Strikers season yatha mene mata first round inali ndi 37 points pano Silver Strikers ili ndi 30 points so ndino yapanga drop 7 points from first round ya chaka chino ndi ya chaka chatha yes. Mighty Wanderers season yatha first round inali ndi 28 points pa sort of 15 pano Wanderers ili ndi 35 points bangaso improve ndi 7 points waiona andiso Bullets apapa ndikuti so yabanga improve kwambiri ngakhale masapota akumagenda koma aione Bullets aione yapasuwa atu ndi yapasuwa iyamponda ikuchokera kote ngazi follow the previous season yes. Apapa ili 11 points better than yesterday yatengaso kale chikho cha Airtel ndio yapanga improve ngakhale masapota wandu kuti tiwadzula kuti akumagenda so ungopanga summarize matimu aona kale izizi ndipo akuzidzudzula okha Wanderers zimene yaziona akulu we are just 2 points below table toppers a first round ya season yatha amene anali ma champions chingativute ife ndi chani ndikupita Wanderers kuziyankhula choncho Silver Strikers ndikuti ma points amene ali nawo pano pali ndi 30 points iwo akutsalira ndi 7 points akuziona so kuti it's just 3 games ndikuti tinaphuluza ndi ma game ena ake ine timu yomwe yandimvesa chisoni kwambiri the flop of the season so far kwa ine ndi Zuzu City Hammers ndipo sindabwe itatuluka ndimene chifukwa on average danger 15 points 15 games 8 points ndoti iwowa kuti apulumuke akuyenera awine ma game 10 second round 30 points aipeze plus 8 yo 38 ndi apaka survive akuyenera awine 9-10 games zomwe zili ntchito yayikulu paliso china chokuza first round taona ndi kuti no gula china chikumbutso Salima Babatunde ndipo toti ali ndi zigoli zochuluka mu ligi imene yes apapa ndoti akusogola ndi Babatunde zigoli 8 fazula chinya amene sada penalty wachinyaso dzulo tiyamikireso timu ngati Ekhaya Danger kukhala kuti timu yodiyo yangolowa kumene panopo ili mu top 4 timu yolowa kumene iwo ankanena akulowa kumene kuti target yawo ndi survival kunoko survival kwambiri ndi 35 points iwo ali pa 26 points kale angofunika which means next round angofunika awine magemu atatu kuti no apange survive so mweno zitakupitiliza tisinza khawo dabwa kuiona ikumalizabe mu top 3 top 4 ndi yonde log table yathu no ya 2025 first round imene taimalizira Wanderers 15 games 35 points Bullets pa number 2 15 games 34 points Silver Strikers 30 points pa number 3 4 Ekhaya 15 games 26 points that's top 4 yathu tikapita pansi penipeni kuti no tuone ma team amene ali pa chiopsezo kuti no metateremu kuti season yatha ndi kuti Premier Bet Dedza Dynamos Mzuzu City Hammers ndi Songwe ali pa ulendo Mike mumene nditu tamalizira nditu nkhani yokhuza chigawo choyamba cha mpikisano umene ndikutheka kuti enano mukungoti joina kumene mukuonera ndi program ya Sports Arena kukufikani kuchokera kuno ku Times Television tufuna tipite ku break tikabwerako tuunike mpikisano ucha wa National Division League komanso mpira wa miyendo wa atsikana ndi kumaliza nkhani yokhuza Community Shield inu tateni khalibireni pomwepo. Tukulandirani gawo lotsiriza la program ya Sports Arena Mike makamba tisanapite ku break kuna kuti no tindi league ya NBS Bank imene ndi step yolowa mu Super League watedayozi wamenya wa mitunduja 2-0 pa Baraka inali nkhondo yoti no wapa number 1 apakumando wapa number 2 unaiona bwanji game imeneyo ya top of the table clash yes, National Division League tinanena nsola chisanu pompano kuti
apa patione no kuti mitundu ipanga motani chifukwa mitundu kwambiri kumawina pakhomo Okay. koyenda sikumawina Okay. sikumawina wina so Red Lions ndiyo mweno ikuonesa ineyo kwa ine ndikumaonabe kuti Red Lions ilo wa Super League Okay. ibwerera taziona kuti kupanga cement that position kayichinya kukhanga tikandi 2-0 Yes. ka mitunduyo ndoti Red Lions ili pamwamba ndi 22 points 22 points. yep. Pa 22 points ipo ndikuti yango dropa 8 points Red Lions chifukwa chokuti yamenya ma game 10 asandi game imodzi chinsisi kwa inebe chakha chokuti Mwaikuoneka kuti ndi league ya dongoso tutha kuona even ma kit akuoneka kuti ndapa mwamba kwambiri Yes. NBS Bank Yes, look table cha ndimene umaika manje chifukwa ndimanena kuti seriousness yomwe amapereka ma authorities koma kuzikhondili gaikulu azipereka so huko in terms of everything Okay. Security officiation ndi china chilichonsecho iyi ndili gaikulu tenje imamenyedwa dziko lonse la Malawi so tiyamikire Red Lions komanso hard luck to mitundu chifukwa chokuti yagonja koma ndikhulupirira izi zingapitise pansi chabwino taonanso chipambano choyamba tenja cha Gender United gender ya wina after 9 games kuluza tinaona results sose NBS Bank yeah, National Division League kuti no weekend imene zinaenda bwanji chifukwa kunali masewero angapo amene ndithu anaseweredwa mu mpikisano umenewu nde umakamba za gender kuti no yawina kwa nthawi yoyamba sikuti tija timakamba yasewera magame 9 osawina cha yasewera magame 9 osawina yaichinya yako iyo Northern Region Affair yakomwe yagonjesa Chintheche United yawina 2-1 taona chisomo Nyirenda kugolesa zigoli ziwiri fomu kokoso ya jamono na Bangwe ya Faso Bangwe ya Faso pa home ndi Chilumba Barracks sizi kuyenda nanga papa uzeti nono zapite kukalonga kwamenye ndi Chilumba Barracks bola Baptist wesera pa khoma Banga City zavutanso ndoti mwa matimu amene anatuluka season yatha wiki inoyo yawina ndi fomu yokha Bangwe komanso Banga sizina tatiye timafuna tinakamba pa nkhani yake khuza draw ya CAF wakumbukira Wanderers ikuma ndi Galaxy ya ku Botswana Silver Strike mu Confederation Cup Silver Strike Champions CAF Champions League akuyamba ndi timu ya ku Madagascar mati Ejemko timu mene akuyamba koyenda draw tinaona ma officials za Wanderers anapana seriousness ndi imeneyo ndaona ma officials za Wanderers atapita paka na ukapanga na attend draw yes Wanderers ndoti ndi timu yoyamba papa as far as I can remember kuti itumize ma representatives awo ku draw imene iyi naona CEO pangana ndovi also ya council David Kanyenda one of the board members ma senior members aku Wanderers atapita ukapanga attend draw imene iyi seriousness ndikuti yayambira seriousness ikayambira ku office pa ground sipafuta akumenya ndi Jwaneng Galaxy ya ku Botswana ndakhapo sma champions ayoyo ndi Jomo sana anaphuza wakati wa Silver Strikers anaphuza kuma anathamangitsa anachoka ku timu ya masewera sinyengerera sonayo okay chifukwa imapereka ndalama zambiri kuti kumakuli ma player ku West Africa okay mena amakhale achina Babatunde kuno uko kwa makhala komwena achina Babatunde follow koma izo sizingaopyeze Wanderers chifukwa Wanderers yamenyapo ndi timu ya ku Botswana mu CAF Champions League nthawi imeneyo ngatisakuti mu 1998 CAF Champions League anagonjesa timu ya Botswana Defence Force 3-0 pa Kamuzu Stadium away unakathira 1-1 Wanderers inapitira 4-1 unagate ya now na time ine Bobo Mpinganjira coach yana chinyaka ndi zoli ziwiri abati chimozi kandi abati ziwiri anthu anakondwera kwambiri so Wanderers are no strangers to Tswana opposition ndikhupira kuti Silver Strikers record ili Silver Strikers akumenya ndi timu ya ku Madagascar amwina ndikoyamba timu ya ku Malawi kumenya ndi timu ya ku Madagascar in recent years ngati zinachitika mu mbuyo mu ndekuti we need to go back to history komano Silver Strikers ma games ngati awakhanga ndi ma practice awo ma games ngati awakha practice yawo practice ina ndekuti akhala akumenya ma game AFDC awiki kubwerayi tiyafunire zabwino zonse tenja tonse Amalawi tikwere silver tikwereso Wanderers munthu amene no anga masapoti timu yobwerayo ndempira samauzi ngafuna timoita mwasangasanga titaona masolo ampira wa miyendo watsikana kunali women's football weekend imene ya National Bank of Malawi komanso Mike kuti tengeranso kupitira shield kuti tsopano
maliga taona kuti South Africa uchaso wakaiza iyayi wayamba bwino wamenya wa Stellenbosch 2-0 koma women's football National Bank titaona zotsatira zamasolo amene akuti no zinaenda bwanji weekend imene chifukwa taona Topic Academy ikugonja ndi Mighty Wanderers Queens 3-1, taona Ascent ikugonja ndi Silver Strikers Raiders 2-1, taona Mzuzu Moyale Sisters ndi Silver ulepirana 1-1. Unazapanga pick program yapita kuti no game of the week ya Silver ndi Ascent. Yes, uonde iyo inali Lilongwe Tabe. Okay, yatsikana mene. Yatsikana chifukwa Ascent Academy ndi timu yomwenso inati imirira CAF Champions League chaka chatha. Ayi ndiyo mwikutulusa maplayer awo achina Faith Chinzimu tawo na kusaina kunja. In fact ndikwazi bambo komwe anyamata amatulusa maplayer abwino Silver Strikers iso chimozimozi. And yomwe ija inali Sunshine ataigula ndi inali game of the week danger. No wonder yathera 2-1. Taona Bullets sizikuyenda bekuhanga tikubulesi ma game 4 ma points 4 ndekuti kuina imozi ndo onave changu lenga point pa game ili yose ali ndi 5 points 4 points achifana yamba ndikuluza ndi mtopwa pa 1-1 sizikuyenda winner they are trying to rebuild the squad down player wa winner anali ku Kazakhstan wabwerera wa Sainaso mwina alimbitsa timu yo Community Shield kunja danger tayamba ntaona curtain laser ya league zomwe timanena ziti mpira supanganika and nakuza so Friday kunena kuti Crystal Palace ndekuti apita back to back pa Wembley chifukwa their last game of the season yata inali pa Wembley chabwino ataigonjesa Manchester City mu FA Cup ababa amenya Liverpool yomwe yaspenda kwambiri Crystal Palace ina spend yaspenda kwambiri Liverpool ikuonekabe kuti sinapye kocho wawo anena Captain Virgil van Dijk wanena kuti yofunika kusokerera mwina ndi mwina coordination ibwere ikuchinyisa mapenalty sapanganika taona Dean Henderson komanso ndekuti onsewo tusimadolo teji chifukwa choti Liverpool yaphonya mapenalty atatu goalkeeper wagwira penalty imodzi kumesa chilo Crystal Palace koma osawinabe ndekuti onsewo be ali ndi chilo Mike ndoti no weekend imene ma games akuyamba. Yes, weekend ikuyamba ndi in fact lachisanu likubwera ali ndilomwe Liverpool ikutsegulira ndi Bournemouth. Tikuona weekend yo achina Arsenal ndikuna kusangalala utakuona nanga City inali yokuti chimbadwire ni chawo sinatengepo ndi atenga FA Cup. Okay, apa pano ndi atenga 2 trophies within mwina 5 I mean mwina so 3 months ni May ndo August ni miezi ngati ndikuti akwenera kusangalala tawo yatithera akutuluza ubet kuti lero tisamwike pamudzi pano komabe nakasi mpirano wadza ulipo ochuluka mipirano kubaya kwa nyemba ubwera FDH Bank Castello tapanga launch Super League kaili nkati zampirimbiri achina FDH akubwera na national team engagements September imwe season ikatemba khale basi international break kubwera chabwino Mike ndithokoze kuti unabwera mu sports arena andathokoza kwa mamiga nthawi zonse on a short notice mati joina ndathokoza kwa ineyo ndifuna ndithokoze Mike Ndala amene anali mlendo wanga mprogram imeneyi koma koposaposa pa Mike amene amongolera zonse kuti fetu ndekimene tikuonekeramo ndi Obed Mkangama tathokozanso Obed. Ine ndi Williams Gondwa ndikufunirani tsiku lopambana pitirizani kuonera kanema wa Times mwakoma nonse.